Hi guys, hello people, abeg. As una dey come in, make una help me share the video. We no go stay too long, okay? No be small something. Oh, my love, Miss Pretty, good evening, my darling, good evening. Okay, quickly, abeg, make una just help me share to WhatsApp or the page, the group, I mean. Okay, oh. This one na small gossip wey I say make we do. Wetin we dey hear? Hey, hey. Dem say wetin? Is it true or na rumor or na what? Me, I go talk the one wey I know reach for inside. Una know about the saga between Pastor Jerry. Many of una know very popular pastor on Facebook here. So Pastor Jerry, all of una know am. In fact, all of us know am. So Tonto Dike, all of us know her too. So the news wey dey go now, carrying by this, the allegedly news wey we dey see so. So this lady wey e dey here so, dey send sound message to Pastor Jerry. Dey tell Pastor Jerry say make Pastor Jerry stop to dey pack church money, offering, tithes money, make e stop to dey pack am dey give Tonto Dike, say e no fair. Hey, no be small thing o. So this Pastor Jerry, the thing is, he dey give money to Tonto Dike. Okay, Tonto Dike na Nollywood actress. So Pastor Jerry, so people now come dey ask, wetin be the Pastor Jerry get wife? So wetin come be the connection between Pastor Jerry and Tonto Dike wey go come dey make the man dey pack money dey give Tonto Dike? No be me talk am o. That's why I put the woman picture for here. Una dey see the first woman wey una see for there so before Pastor Jerry, before una go come see Tonto Dike. So these three people na involved for this thing. So this our sister say make this man of God stop to dey spend offering, tithe money, seed money, make the man, Pastor Jerry, stop to dey spend all this money dey give Tonto Dike. So now, na wetin she talk be that. Now everybody come dey ask say wetin happen? Why Pastor Jerry to, I mean, why him go dey pack money dey give Tonto Dike? So which kind relationship they get? Poor people no dey church if maybe he say he like to do good. So which kind good be that? Then many Nigerians come dey talk say the pastor dey knack Tonto Dike. But hey, my people, no be my mouth una want for hear. This pastor get wife. For me, I no know wetin really dey happen here o. Na the gossip wey I see say e dey go around. And when you go under the comment section, you no fit breathe. Like, so na im make me bring am here now say, okay, Tonto Dike be member of the church. Okay, why the man dey pack money give am, my darling? Okay, maybe you go know them well well then. Abeg, why the man dey pack money dey give am? Is it true or this woman just dey lie with her face on it? And this woman dey very popular as well. She still be like Kemi Olunloyo. She also dey do investigation, whatever, whatever. Okay. So why the woman come out publicly to come drop this kind message for Tonto Dike and Pastor Jerry? Say make e stop. Okay, Tonto Dike na member of the church. So then the money part of it, the man just dey dash Tonto Dike the money or nothing involved the way that they talk. Me, I no fit accuse man of God. Even if you no be man of God, okay? We no go fit dey here now dey accuse person. But somebody na come outside come tell us say Pastor Jerry should stop spending tithe and offering money. You should stop to dey spend and give, dey send and dey give Tonto Dike. And all of una know say every week, na Tonto Dike dey go dey renew nyash, renew waist, renew her hand too big, you go renew her, go see draw comot. Tonto Dike life is full of surgery, surgery, surgery. Una know na, I no even need to mention. If you dey follow her for Instagram, you go know say every time na she take dey lie down for bed, make dem either the lap too big, dem wan drag comot, or e go be say the hand don still too fat. Before she come comot, that dey go start gym, because nothing like natural. You understand? But now the thing is, this woman dey drag Pastor Jerry dey go now. Say Pastor Jerry dey spend all the money wey dey spend a lot of money for Tonto Dike, you know. So many people, according to comment, na me take dey talk, so I no dey there. So many people come dey say if this Pastor Jerry really wan do good, say okay, na good e dey do for Tonto Dike, dey send am money, very good. Maybe we don't know wetin Tonto Dike dey pass through. Let's put it like that. Okay, other people for the church no get problem. Na the question be that. Na wetin people dey ask be that. So for me, no be say I no go feel say I believe say dem dey date o, because the man get wife. The man don talk his story several times. But hey, never say never. As for me, so I get children. Me no even fit deny for dem finish. Sometimes when teacher go say do this one, when he go say he no do o, so you no even fit deny for dem finish. Not to talk of who you no dey live with. Me, I no dey fit deny anything for anybody. But this woman, when e dey talk am now, say this man, the Pastor Jerry, dey spend money. Stop sending money. See it here now. Stop sending money to Tonto Dike. So wetin the relationship be? My love, you say Tonto Dike na the member of the church. Okay, if Tonto Dike na member of Pastor Jerry church, that one warrant make Pastor Jerry dey send money, dey give am. Abi this woman dey blackmail them? You know, this time anything is possible. But just asking, if I'm a member now, if I happen to be a member of this Pastor Jerry church, e go still dey pack the money give me the way they pack am dey give Tonto Dike. My eye no reach am, but na this woman tell us now. This woman, she's popular o. No be I want to be whatever or all this. No, very, everybody know her. Okay, she talk am publicly without, she no even hide her face, she no use fake account. She just talk am out, say Pastor Jerry should stop spending tithes, offering money on Tonto Dike. He should stop sending money to Tonto Dike. So now, if you go under the comment section for Gossip Me and all over the blog wey e carry am, you go come dey see say people dey talk say something dey between the man and Tonto Dike, but the man is married. Na married man, I know him wife. Like, I don show him wife once like that, even every time, you know. So I don't know. You understand me? So me no know why pastor go dey send money give. Tonto Dike dey work. Tonto Dike na politician. Tonto Dike get money. No be Tonto Dike buy this thing for a pikin that day, land. Pikin wey never even grow comot for ground. So Tonto Dike get money. So why the pastor go dey forward money to a huge amount of money to Tonto Dike account? You know? So that's it. I don't know. Na that one Nigeria dey talk now say okay, they get relationship, but not that this allegedly o, not me saying it, but that's what they have been saying. I see am now say make we talk about am. Na me talk my own be say na German First Lady dey talk this one. If true say Pastor Jerry really dey send money go dey give Tonto Dike, so poor people no dey for Pastor Jerry church? Just asking. Poor people no dey for the church, or people wey no rich like Tonto Dike, because Tonto Dike is rich as well. So people wey no rich like Tonto Dike no dey for the church, like make the man go still dey, I mean, send money to still dey help, like try to elevate those ones or give help them one or two ways by sending it to Tonto Dike. So all of us dey wait for Tonto. All of us dey wait. Pastor Jerry, we no know if he go come answer. E good to give person something, but Nigerians, the thing don change now. Say why Tonto Dike? Tonto Dike have money, so why will Pastor Jerry be sending Tonto Dike money in as much that Tonto is rich? So now I know, no, this one no be na wa for Nigeria people. No, it's not like that. We dey talk so. So you can easily say your own. You see our sister say na member. So now me I reply and say if na member, that one warrants the man to dey send Tonto Dike huge amount of money according to this woman. No be me talk am. Look at the woman here. The woman is all Nigeria people, senator, politician. They know this woman. She's very popular. She said it on media, so not me. Okay, I'm not the one saying it. See her, I put her picture there. Okay, so this woman come outside for social media, very popular Nigerian woman. She say, Pastor Jerry, let me bring it out. She say Pastor Jerry should stop sending tithe and offering money to Tonto Dikeh. You understand? Okay, na big, na if it be, it's possible, nothing not possible these days. But why the thing carry weight? Why the thing dey run for Twitter? Why the thing dey run for Instagram? Wey make me come talk about am na because the woman dey very popular. So no be person you go talk say, oh, this one, abeg, nobody know you. You know, you want popular, now you carry man of God. No be like that. Now she's already popular. So something dey somewhere, you know. So people come dey talk now. Now since na this woman come talk this thing, say e dey want Jerry, make Jerry stop. I mean, stop. E just see the way e take put the thing now. Make we see am here. Say make Jerry stop to dey give pin code the man you allow. Make Jerry stop to dey send money to Tonto Dikeh. Make e stop to dey send tithe and offering to Tonto Dikeh. So why will a man of God be sending money to Tonto Dikeh? Tonto Dikeh no dey sick, as we know. Like, no poor as well. He should stop sending. Meaning he have been sending and he continue sending. Abi? Okay, they say na the member of the church. No problem. Me, I just come here to come talk my, but Nigeria people dey talk and say, online in-law say the man dey date the Tonto Dikeh, but I don't want to believe that. To lie for person when you never get, when you no get fact, e no be good thing. So for me, I no know. But for the money aspect, I sit down put because see am, see who talk am here. The Pastor Jerry know her house. Pastor Jerry know her platform. They know this woman well well. Nobody wey no know this woman. So that one, for her to come outside public, knowing who Pastor Jerry is, to come talk say Pastor Jerry better just stop now to dey pack your tithe and offering money dey put for Tonto Dikeh account. Stop it. So for her to come outside and say it, that one na him make me fear for inside. Now I say, okay, make we come talk about am. Oh, thank you then. Una do well. Una continue to dey support am. Thank you guys so much. Okay, so I go wan drop this video here. If you know anything about this thing, make you drop your comment. This one no see na, no insult, no insult me, no insult anybody, but just give your own honest opinion, okay? Wetin really think about am? Why this man really dey send money give Tonto? Tonto no poor. So, you know, so just drop your comment and share the video. My name remain German First Lady. So guys, I make video about Mercy Johnson yesterday. Now till 5 to 10 minutes, I go come back, make I go come give una more details, because some people say, oh, I no feel for the woman, the woman na reason make am something wey e happen happen. But then I don see many. Anyway, I will come back for that one. So make I drop this video right now. Please help me to share. Na the news wey dey go outside, na be this one. So make una share, and I go still check, make we see how the matter go. Okay, bye guys. Thank you, and you too, darling.